Prezidente Zona Espesiál Sosiál Merkadu Oekusi Ambeno hateten, Timor-Leste sei iha aviaun komersiál ida hodi fasilita deslokasaun ba munisípiu. Avioneta ne'e konta pasajeiru 19. Afirmasaun ne'e hato'o husi Mari Alkatiri bainhira hasoru malu ho deputadu Komisaun E iha rezidénsia ofisiál Oekusi. Mari Alkatiri hateten bazeia ba desizaun husi xefe do governu katak iha fulan Outubru, Timor-Leste sei iha aviaun foun ne'ebé sei hetan operasaun husi pilotu timoroan. I negosiasaun la'o daudaun, aviaun ida, 19 kadeiras fatin, lugares, nia Twin Otter 400, aviaun foun ida. Fulan Setembru, Outubru sei to'o ne'e. I ami sei halo diskusaun hela ho ekipa ke atu halo operasaun, halo bele, atu semo ho aviaun ida-ne'e. Sei integra mós pilotu sira timoroan sira be halo kursu ona, sira na'in haat ka lima ka neen, balu sei bá to'o Kanadá para atu hetan formasaun tan. Aviaun ne'e la'ós opera de'it iha Oekusi, maibé bele mós opera iha munisípiu seluk ne'ebé iha aeroportu. Ne'e komersiál, ne'e komersiál. Aviaun ita mak sosa, Estadu mak sosa duni, aviaun, se enkuantu ita seidauk bele rejista aviaun ne'e, aviaun ne'e sei bá, sei hetan rejistu iha Bali ka iha Surabaya. Ne'e fasil liu tanba ne'e bele bá mós Kupang, bele bá mós Atambua, ho aviaun sira-ne'e. Bele bá duni mós to'o Bali, mas prontu, ne'e seidauk bele mehi to'o iha ne'ebá. Iha reuniaun ho deputadus, Prezidente ZEESM ne'e mós informa kona-ba progresu infraestrutura iha Zona Espesiál Oekusi Ambeno, ne'ebé balun hatudu progresu no balun sei iha prosesu reabilitasaun. Priscila Fonseca, José Lobato, hato'o reportajen.